Sa tahaw kan makusog na pag-uuran ka sa bagong aga, tiripon ang ribo-ribong miyembro kan Iglesia ni Cristo sa Kabikolan sa Sawangan Park sa siyudad ni Ligas para sa saindang pigkasang National Rally for Peace, ngunya na aldaw. May kanya-kanyang bit-bit na karatula ang mga partisipante kung sa'y nakasurat ang pangapoda ninda para sa mas nagkakasararo asin matuninong na nasyon. Ang District Minister kan INC Camarines Norte na si Dave Peralta nasa Ligaspi na puon kasuudma. Piginguhan agad kaining makasabay sa pagtiripon sa ibong kan maraot na panahon, ulit asiring dakan sa iyang mga pag-iriba sa simbahan, sarok man siya sa pinaka nagmaawot na maging matuninong ang nasyon, asin matuldukan na ang mga iwal sa politika, urog na ang tensyon sa kampo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Vice President Sara Duterte. Po sa Iglesia ni Cristo, napakahalaga po na maipadama namin sa buong sambayanan na ang Iglesia ni Cristo po ay kaisa ng sambayan ng Pilipino sa paghahangad ng kapayapaan para sa ating bansa. Sigo naman kay Eric Saratan, ang District Minister kan INC sa Albay, bakong pagsurog sa kunari na kampo ang peace rally, kundi inian sa indang pagsuporta kay Presidente Marcos na inot ng pigkontra ang impeachment ni VP Sara. Para lang ipakita, ipadama na ang hangarin nito ay para sa kapayapaan, pagkakaisa. Wala itong anumang layunin na siraan ang sinumang, hindi. Walang ganon. Hindi kami pro, hindi kami against sa mga tao na ang gusto ng organisasyong ito at ng kilusang ito na kinapapalooban ng maging ng ibang mga tao ay para sa pagkakaisa at kapayapaan. Basado sa record kan PNP, poko mas o menos 20,000 miyembro kan INC ang presente sa peace rally. Yung preparation natin, kaninang umaga, 4 o'clock AM, nag-dispatch na tayo ng tropa. Yung route and traffic management yung inayos natin. And sa ngayon, yung crowd nila is 20,200 as of this reporting. Yun ang estimate natin. And may mga designated parking areas tayo sa kanila na binigay. Pagkatapos ng tulay hanggang ngayon, doon sa dulo, Barangay Lamba and Camellia Homes, hanggang doon na yung parking natin. Nakatuwang man kan PNP sa pagmantener kan seguridad, asin sa pagmanihar kan bulos kan trapiko, ang personalized kan Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, barangay officials, Ligaspi Public Safety Office, asin ang medical team hali sa man iba-ibang grupo o organisasyon. Mientras tanto, ginibo man ang rally sa Calabarzon, Central Luzon, Ilagan, Isabela, Puerto Princesa, Palawan, Cebu, Iloilo, Bacolod, Davao, Pagadian Zamboanga del Sur, Butuan, Agusan del Norte, asin sa Cagayan de Oro. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.